Isiginnaartutit unnuk manna nunatsinni borgmesterinngortut ilisaritissavagut aammalu maajip ilisarnaatsigisaa maajimi peqqissuusa sammissallutigu. Taekwondortartut unammiaqqammersut angusarissaarsimasullu pulaartorissavagut naggasiutigalugulu naatitanik tigusilioqqartumik takusaqarumaarluta. Illeq qulingiluat qeqqata tungaanut aallakaatitsivoq, isiginnaarluarisi. Sammisassatsinnut pisinnata paasissutissanik ujartuilaarnikuuvugut nunatsinni borgmesteriusarneq pillugu. Atagu takulaariartigu. Nunatsinni borgmestereqartarneq. 2009 sioqqullugu borgmesterit 18-iusaraluarput. Namminersorlutik Oqartussalli atuutsinneqalermata 2009-mi borgmesteriusartut tallimanngorput. Borgmestereqartarnerlu nunarsuatsinni qangali atuuppoq. Tassami 1400-kkunni nunani allani borgmestereqartarneq aallartissimammat. Borgmesterilli uku sulerisartut. Kommunimi politikkikkut aqutsineq akisussaaffigisarpaat. Kommunalbestyrelsillu sulinerat siuttuuffigisarlugu. Kommunip iluani politikkikkut ineriartortitsinikkut assersuutigalugu illoqarfiit nunaqarfiillu ineriartornissaat avatangiisinut atortulersuutinullu akisussaaffiit tigummisarpaat. Aammalu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu anguniagassat qulakkeerneqarnissaat akisussaaffigisarlugu. Suliassat assigiinngitsut nunamut tamarmut tunngasinnaasut eqqarsaatigalugit Namminersorlutik Oqartussat suleqatigisarpaat. Soorlu assersuutigalugu ilinniartitaanermut, peqqinnissaqarfimmut, isumaginninnermut ineqarnermullu tunngasutigut. Borgmesteri pisortatigoortunik pisoqassatillugu peqataasarpoq, innuttaasunik suliffeqarfinnillu naapitaqarluni. Aammalu nunani tamalaani suleqatigiinnermut tunngasunik pisussaqartillugu. Kommunimi aningaasanut missingersuusiornerit, patajaatsumik aningaasaqarnissaq, kommunip iluani susassaqarfiit iluamik ingerlanersut qulakkeernissaat aamma akisussaaffigisarlugit. Nunatsinni borgmesterit ivertinneqaqqammerput ullumikkullu ilisaritilaassallugit maanna studiami pulaartoraara Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq Olsen. Avaaraq, illermut tikilluarit. Qujanaq. Illit naatsumik inunnut nalisanut ilisaritilaassavit, qanoq imminut ilisaritissagaluarpit? 40 ukioqarpunga, marlunnik meeraqarpunga aapparalu. Kujataani Narsami peroriartorpunga. Taavalu Nuummi nuunnikuuvunga 2017-imi. Uanga nammineerlunga takorloorsimanngikkaluarpara meeraallit Narsarmeeqatigiit borgmesterinngorumaartut. Illit takorloornikuuiuk inersimasunngoruit imminut borgmesterinngorumaarlutit? Tassa inuusuttuaraanni immaqa naamik. Kisianni meeraanni inersimasunngoriartorninni aamma soorunami borgmesterinngornissaq taanna nuannerunartittarnikuuara soqutiginartillugu, kisianni nassuerutigisarpara aamma taanna immaqa takorlooqqissaarsimanngilara Sermersuumi taanna pissasoq. Tassa Narsatsinni kommunip annersaanni. Assut borgmesterinngortinneqaleravit, tupaallannarpoq illit borgmesterinngoriasaalersit. Illit taamannak nammineq qanoq misigivit? Tassa soorunami uanga aamma imaattoq imminut apeqquserpunga, ila aperivunga sapinngilara imaluunniit uanniippa taanna suliassaq. Kisianni una oqaatigineqartartoq uannut tunngasoq katersuutitsisinnaasunga inunnik assigiinngitsunik. Aammalu isummanik assigiinngitsunik taamatut naaperiartitsisinnaaneq ilisarnaaterigakku. Taamaammat aamma ajukkunnanga taamani akuersaarpunga. Aammalu soorunami tassani takoqqaarusussimavara ukiuni siullerni suliakka qanoq issanersut. Aammalu innuttaasut naammagisimaarinneq aamma sumiinnersoq soorunami apeqqutaasissaalluni. Ajunngeriarmata qineqqusaaqqinnissannut aalajangerpunga. Aamma ajunngilaq taamatut sulineq nuannarisorujussuugakku ingerlateqqikkusussimavara. Taamanikkut paaseqqaarakku tassa borgmesterinngorputit. Kina kalerreqqaarpiuk? Qanormaanna. Tassami angerlarama aappara soorunami oqaloqatigeqqaarpara. Taava aatsaat sivitsorujorujussuarmat ilaquttakka paasitippakka. Tassa ulloqalaarnikuugama eqqarsarfissannik. Taava soorlu. Taava ingerlaannaq kalerritaqanngilanga imatut. Aappara angerlarama oqaluuppara soorunami. Taanna. Taava imaanngilaq paasisakka sianerlunga ingerlaannaq, uummaa borgmester. Taamaakkusunnarnikuugaluaqaaq kisianni tassa sivisimi nammineq pigivarput aamma imaattoq. Taamani suleqatikukka narrarrappulluunniit aatsaat tassa tusajaannginnamikkit kisianni tamakku pigeqqaalaarnikuuvarput. Suna nuannernerpaartarivaa borgmesteriulluni? Uannut innuttaasunut naapitaqartarneq. Taavalu aamma kommunerujussuarput ila iserarteqigami assigiinngiiaartorujussuullutillu nunaqarfimmiit nunaqarfimmi, illoqarfimmiit illoqarfimmi. Kisianni inuit piffiini naapissallugit taanna uannut isumaqarnerpaavoq, aamma pissarsiaqarnarnerpaasarpoq taakkunani. Oqarputit meeraqarlutit. Mikisunik. Ja. Qanoq sulerisarsorivaatit? Paniga mikisuarakasiisoq marlunnik ukioqartoq borgmesterinngorpunga. Taava ernera arfinileeqqammersisoraara atualertussaq. Paniga taanna sianigisaqarpianngilaq. Anaana allamik suli allaffittaaginnartoq paasiinnarpaa kisianni ernera tassa naalagarsuartut inissippaanga. Kisianni tassa paasinikuuaa suleqaterpassuaqarpunga. Borgmesteri sulerisarnersoq aamma malinnaaffigisorujussuuaa. Taava aamma taamani aperisarpoq, kina naalagaaneriva, illit imaluunniit Mutsi. Mutsi ila taamani naalakkersuisut-siulittaasuugami. Taava taakku rollit paasilluarnikuuai arfineq-pingasuinnarnik ukioqaraluarluni. Taamaammat taakku paasinikuuaat. Paasivaat. Taava suna ilinnut unamminarnerpaava borgmesteriulluni? Tassa taanna kommunerput anginermik nuannerlunilu kisianni aamma taanna unamminartutut ila isigineqarsinnaavoq, qanoq sumi tamaaniisinnaannginneq. Taavalu aamma naapitassat assigiinngitsorpassuarnik. Ilaannikkut ullorsiutit ila ulikkaavilluni ulikkaartarami piffissaaleqineq taanna aamma unamminarsinnaasarpoq. Tassaniinnerusorivara uanga taanna aaqqissuussiniarnermi ullorsiutinik inissiiniartarneri. Angalanerpassuugami, ataatsimiinnerpassuugami. Kisianni aamma saniatigut atuagassarpassuusarlutik. Taava oqarputit aatsaannguaq kalaanerit tassa ullorsiutit ulikkaaqqajaasoq. Sisamanngornermi, tassa sisamanngornerinnarmi suliariterivit ulloq qanoq isikkoqaguuttarpa? Tassa ulloq aallartittarpara ernera atuarfimmi ingerlaqatigalugu, Uskimi atuartarpoq. Taava allaffinnut isertarpunga arfineq-pingasut missaanni. Taava kaffisulaarlunga nutaarsiassat misissorlugit, mailigit misissoqqilaarlugit, ullormi pisissanut piareersaqqilaarneq, imaluunniit ullut tullissaanut, imaluunniit ullut tulliinut pisussanut piareersarnerit. Ataatsimiinnerpassuaqarsinnaasarpoq, soorlu ullumikkut taamaappoq. Taamaammat ataatsimiinnerit, pulaarnerit, inunnut naapitsinerit. Kisianni tassa aamma taanna nuannequtaa, ullukka assigiinngisaannarput. Taava nalusarpat soorlu ulloq qanoq inerneqarumaarnersoq? Ja, nalusarpara soorlu ullumikkut allatut pilersaaruteqaraluarpunga. Ja. Taava kisianni ippassaq allannguppiloorpoq. Ajunngilara taava suna tamaat katiterniapallassallugu aamma taanna. Ja. Nuannequtigiinnarpaa aamma. Qanoq taama inuttut pissarsiaqarfigiviuk borgmesterinngornikuuvoq? Tassa soorunami taanna, qanoruna, utålmodighedeqarnerinissaq, taava utaqqinerulaarsinnaanissaq suna tamaat ingerlaannaq qisuariarfiginak. Uanga inuttut taamaalaartorujussuugaluarama qisuariapallak. Imaluunniit una ajorpoq isupallak. Taava taanna utaqqimaalaarnissaq, periarfissuunersut takeqqaalaarlugit, misissorluaqqaalaarlugit, taanna tunuarsimaarfigisaqalaarsinnaanissaq aamma taanna ilikkarnartorujussuuvoq. Taavalu aamma taanna assiliaq tamakkiisoq isiginiarnissaanut aamma isumaqarpunga nammineq inuttut pissarsiaqarfigingaatsiarnikuullugu. Taavami soorlu qanormaanna inuttut qanoq ilikkagaqarfigiviuk taannartaa oqaatigilaaraluarpoq annikitsumik? Isumaqarpunga qanortoq-una oqaraanni. Piffissaq aamma qanoq atornissaanut. Eqqarsarluarnissamut aamma qanoruna. Eqqarsarluarnerisalernikuuvunga. Ukiuni siuliini ingammik suna tamaat angerlugu. Arlaannik qaaqqusaagaanni misigiinnaavillunga suut tamaavisa peqataaffigisariaqarlugit. Saniatigullu aamma angerlarsimaffik ilaa aamma eqqaamasissaallugu. Meeqqat mikinerini aamma soorunami sapinngisaat tamaat najorusuppakka. Taamaammat inuttut taanna piffissaq qanoq atornissaanut aamma qanoq pingaarnersiuinerunissaq. Soorunami suut tamaasa pingaartarput kisianni tulleriiaarinissamut pikkorinnerulernikuuvunga. Taama inuit nalusavit naapikkaangamik arlaat eqqisuariartarpat? Nå, imatut siullermik misigisarnikuuvunga allaanngilaq kikkut tamarmik isigigaanga. Kikkut tamarmik nalunngikkaangamik misigisarlunga. Kisianni sapinngisaat tamaat tassa inuuneq taanna nalinginnaasut ingerlatiinnarniarnikuuara. Niuerniarnerit, pikinngeqqaanngikkaluarlunga anisarlunga. Meeqqakka timersortikkiarlugit. Imaluunniit GM-erteqarnerani peqataarujuuvoq. Taava immaqa inuit qisuariarnerusarput. Aa, illinuna imaluunniit. Aa, sunaaffa aamma tassami. Ja. Usi aamma inuinnaqarpoq. Immaqa taamaanerulaartarluni. Illit taama siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq takorloorpiuk? Sulininnut imaluunniit. Tassa borgmesterivinnaveerusuppoq utoqqalinissaata tungaanut. Nå, imaluunniit. Taava nalunartorujussuuvoq. Ila tassa politik aamma taanna pissanganaqqutaa nalusarparput, qaqugu tungaanut suliffik suliffigissanerlugu. Borgmesteri taanna ingammik atorfik piffissaq atugaannaavoq. Taamaammat taamarsuaq eqqarsanngilanga siunissamut, aalajangereerlunga aamma tullissaanut qineqqusaaqissallunga. Qinigaaffiit una massakkut ingerlatarpoq peqqaassavara. Taava soorlu ila ulapinnartorujussuusoq eqqaavat aamma aatsaannguaq kalaanaq ulikkaaqqarusussartut. Imminut qanoq piffissaqarfigilaartarpit? Isumagillutit arlaannik immikkut iliortarpit? Sapinngisaat tamaat ullut tamaasa, soorlu qulit tungaanut, ataatsimiinneqarnaveersaartarpunga. Ataatsimiinnerit qulit kingorna inissitsiterlugit. Taava soorlu tussaqqaalaarlunga, ullaakkut aamma timersorialaarsinnaasarpunga piffissaqarluartillunga. Kisianni taanna angerlaruma aamma soorlu mobiili illikartilaarlugu, imaluunniit mobiili illikartivinngikkaluarlugu kisianni mailera ammarnaveersaarlugu, notifikationit taakku peerlugit, ilaquttagut peqatiganiarsaralugit, ikinngutigut cafeqatigalugit, umiatsiarfissanngorpoq aamma umiatsiaqattaalissuugut aasiit, taamatut imminut piffissaqarfiginiarsarisarpunga. Avaaraq, qujanarsuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Qujan illillu. Maanna Kommune Qeqertaliup borgmesteriata Simiga Heilmannip apersorneqarnera immiussaq takulaassavarput. Maanna Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngorlaaq Simigaq Heilmann attavigissavarput. Haluu Simigaq. Hej. Simigaq, qanoq ippa, naatsumik imminut ilisaritilaarsinnaavit? Tassa Simigaq Heilmannimik ateqarpunga, 34-nik ukioqarpunga, Qeqertarsuarmiuuvunga, erneqarpunga. Immaqa taamatut naatsunnguamik. Aa. Simigaq, borgmesteri meeraaninnut qiviaruit imminut qulinik ukioqarlutit naapillutit. Oqarfigineqarlutit borgmesterinngussallutit alliguit. Qanoq qisuariassagaluarpit? Ingerlaannaq angersimassagaluarpara. Imaalluarpara suu. Tassami. Meeraallungali soqutigisarigakku politikkeriarnat meeraallunga malinnaaffigisarnikuullunga eqqaamavara. Taava tassa tupaallassanngikkagaluarput paasisuugut tassa borgmesterinngortussaallutit. Suu. Ullormi taanna paasigakkit borgmesterinngortussanngorlutit, qanoq misigivit? Immaqa una ivertinneqarnerput pimmat tassani, Sakkortorsuarpoq, nuanniittumiunngitsoq, ja, nuannersumik ima attortissimanarujorujussuarpoq, pissanganarujussuarpoq. Piffissap taassuma iluani misigissutsit tamaviisa attorpakka. Qiasunngusorujuullunga tamaasa. Pikkunaqaaq. Taamaassoq. Ullormi taanna tassa paasigakku tassa borgmesterinngulerputit. Sumiippit? Uaniippunga atsiorpugut, atsioratta nuannaarpunga kiisami atsioratta. Taava siulittaasorma oqarfigivaanga borgmesterinngulerputit taava, borgmesterinngulerpunga soorlu immaqa taanna isumaqatigiissutissaq silarsuarigaarakku, puujunngikkaluarlugu kisianni eqqarsaatinni saarlersaannginnami taanna suliassagut taakku fokuseqarfiginermut tassani eqqaarpunga siullermik taava siulittaasorma oqarfigimmanga borgmesterinngulerputit taava imaallunga aa uffami. Taamatut immaqa tassami taamaattoqarpoq. Aa. Taava kina kalerreqqaarpiuk sianerfigalugu? Borgmesterinngulerpunga. Tassa siulittaasora soorunami ima oqaloqatigeqqaarpugut isigaluta killiffipput. Tassa malinnaaginnaavinnikuugami taava naammassinerani aamma soorunami malinnaatillugu sianerfigeqqaarnikuuara. Maannamut borgmesteriulluni suna nuannequtigiva? Aatsaat pulajartuaalerpunga, ataasinngormat suliartorpunga, naapillattaalerpakka atorfillit. Qilanaarersuarpara, pissangagalugulu qilanaarlungalu aamma pulaffigilluarnissaanut. Qilanaareqaarassorujussuaq. Simigaq Heilmann, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, sulilluarinalu. Qujanaq, ilissilu. Simigaq Heilmannimik qujariarluta massakkut Kommune Kujallermit borgmesterinngorlaaq Malene Vahl Rasmussen oqaloqatigissavarput. Hallo, Malene. Hej. Malene, imminut naatsumik ilisaritilaarsinnaavit? Ja, Malenemik ateqarpunga, 30 ukioqarpunga. Qaqortumi inunngorlungalu peroriartornikuuvunga. Aappaqarpunga, marlunillu meeraqarpugut, nukappiaraq niviarsiararlu. Maani meeraallungalu inuusuttuaraanikuuvunga Kujataani, taavalu ukiut qulit Qaqortoq qimaqqareerlugu siorna Qaqortumi uteqqinnikuuvugut. Taassumalu kingorna suna tamarmi sukkasoorujussuarmik pinikuupput, aamma ugguatiginikuunngeqaarput maannooqqinnikuunerput. Ulloq taanna paasigakku borgmesterinngortussanngorlutit, qanoq misigivit? Nuannaarpunga, aamma piareersimasutut misiginikuugama. Inuusukkaluarlunga kisianni imminut ajukkunnaveersaarnikuuvunga, akisussaaffimmi tiguseqataarusullunga aalajangernikuuvunga, taamaammat aamma taanna tamakkiisumik tigunissaa aamma piareersimaffigalugu sassarnikuugama. Nuannaarsuarpunga, aamma piviusunngormat uppernaatsilaaraluarluni kisianni nuannisaqaanga tulluusimaarpunga. Takorloorsimaviuk Kujataani nuunnginninni tassa aalajangiisimallutit borgmesterinngorusullutit? Immaqa Qaqortumi nooqqinnitsinni tunngavia aamma unaavoq. Ukiorpassuit tikittarnikuulluta, allanngortoqarpallaarnikuunngitsoq. Qatsullugu massakkut mittarfiit piviusunngulerpoq, assigiinngitsut aamma allat piviusunngulerpoq, taava kivitseqataarusullunga, akisussaaffimmi tiguseqataarusullunga, aalajangernikuuvunga maanga nooqissalluta, qujanartumik aappaa tapersersoraminga taamaaliorpugut, Sassasamaarlunga nuunnikuuvunga, kisianni paattumik piginikuuara, pissutsit takoqqaarusukkakkit, neutralimik imaat isilerlunga, apersuisarlunga, misissuisarlunga, pulaartarlunga assigiinngitsunik, angalaartarluta illoqarfinni, nunaqarfinni, savaateqarfinnillu pulaariartarluta. Taava misigisimagama tunngavissakka naamattut sassarnissannut tassa aalajangernikuuvunga kommunimi sassassallunga. Taama borgmesterinngortussanngorlutit paasigakkit, kalerritat siulleq kinaava? Aappara. Aappara avataasiortuugami. Nalunnginnakku eqqumasoq, fabrikkimi sulisoq pulaarnittoralimmiigami. Taava sianerfigivara katersortarfimmi paasitinneqaqqammerlunga tassa ajugaasunga. Oqarfigivara ajugaavunga. Taava upperinngikkaluarpaa ila april aallaqqaataagami. Taava ilumut ajugaavunga. Taava oqaluutilaariarlugu, siulittaasorput Jens Frederik Nielsen, sianerfigivara kalerrillugu qinersineq inernera. Aa, Noah. Meeraaninnummi kingumut qiviariariuk. Takorloornikuusimaviuk borgmesterinngorummaarnissat? Immaqa meeraaninnillu imaattoq akisussaaffimmi tiguseqataanissannut kinaassusinnaareerpoq, meeqqat atuarfianni atuarallarama elevrådsformandiinikuuvunga, aamma maani ilinniarnertuunngorniarama aamma studenterrådsformandiinikuuvunga. Taamaammat imaattoq kinaassusinnaareerpoq taanna akisussaaffimmi tiguseqataarusunneq, allanngueqataarusunneq. Taava Kujataani meeraalluni nuannertorujussuugami, aneersinnaavugut, pinngortitamiissinnaavugut, stressernanngitsoq aqqusinik eqqissilluta pisuttuarsinnaalluta soraaraangatta, piffissaqarluarluta. Taanna aamma uanga meeqqannut ingerlateqqikkusullugu, misigitikkusullugu, Kujataani meeraaneq nuanningaarami illoqarfissuarmi, taanna inuuneq immaqa qatsutilaarlugu eqqissiimerusullunga, toqqisserusullunga, meeqqakkallu aamma piffissaqarfigilluarusullugu maanga nuunnikuullunga. Maannamut naatsukullammik akisinnaaviuk borgmesteriulluni suna nuannequtiginera? Immaqa innuttaasunut taanna nuannersumik kiinarfigitikkarneq, saaffigineqarsinnaaneq, aamma killormut uanga aamma ammasumik saaffigisinnaavakka. Tigulluarneqaqaanga aamma neriuuteqaqaat inuit, inissisimanerput ila ilungersunartumiikkami taamaammat neriuuteqartorujussuupput innuttaasut aamma taanna naapinnerani, innuttaasut naapinnerani kiinertarneri taanna immaqa nuannernerpaasarpoq. Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Illillu. Kujataanit maanna avannarparterluta Sisimiunut attaveqassaagut, tassa Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsenip immiunneqarnera takussagatsigu. Maanna Qeqqata Kommuniani pingajussaanik borgmesterinngortoq Malik Berthelsen attaveqarfigissavarput. Malik, inuugujoq. Inuugujoq. Inunnut imaluunniit sineriammit nalusannut imminut qanoq ilisaritissagaluarpit? Tassa Malik Berthelseniuvunga, Qeqqata Kommuniani borgmesteriuvunga, taava niviarsiaqqanut marlunnut ataataavunga, niviarsiaqqallu arnaat inooqatigalugu. Ja. Malik, illit tassa pingajussaa borgmesteritut ivertinneqaqqammerputit. Qanoq misiginarpa? Soorunami borgmesteritut akisussaaffik imaannaanngitsuuvoq, taamaammat qinigaaffiit tullerit pingasut ingerlatiinnarlugit taanna taamatut periarfissinneqarneq innuttaasuninngaanniit soorunami maniguunnarpoq aamma qujamasunnarluni. Taavalu innuttaasuninngaanniit tassami tatigineqarneq taanna isumaqarpunga tunissutaasoq angisooq. Takorloortuarnikuuiuk borgmesterinngorumaarlutit? Tassa kommunalbestyrelsimut ukiut arfineq-pingasut matuma siorna sassaraama tassa anguniarnikuuara borgmesterinngornissara, taava sassaqqikkaangama soorunami kissaatigisarpara borgmesteritut ingerlaqqinnissara. Mikigallaravimmi soorlu immaqa arfinilinnut ukioqarlutit imminut qiviartuuguit? Borgmesteriunissaq takorloornikuuiuk? Tassa meeraagallarama, meeqqallu atuarfianni atuartuugallarama ittuutoorujussuuvunga, taava imaattoortigivunga, atuarfimmi oqaaseqarpiartorsuunikuunanga, taamaammat immaqa takorloorsinnaavara taamanikkut atuaqatima ilinniartitsisimallu takorloorsimanavianngikkaat una nukappiaraq oqarpiarneq ajortoq siunissami borgmesterinngorumaartoq. Immaqami tulluuttarsimassapput ilinniartitserinikuusatit. Ila. Takugaangamik borgmesteriusutit. Malik, apeqqut kingulleq. Borgmesteriulluni suna nuannequtigivaa? Tassa inuiaqatigiinni arlaannik sunniuteqaqataasinnaalluni taanna nuannersuuvoq, aamma inuusuttuullungali taanna soqutigiuaannarnikuugakku illoqarfitsinni arlaatigut sunngiffimmi arlaatigut sunniuteqaqataanissara, taamaammat borgmesteriunermi aamma taanna isumaqarpunga atorfigalugu nuannequtaasoq anginerpaaq ilagigaat. Malik, unnuk manna qujanaq peqatigisinnaagatsigut, sivikikkaluarpoq kisianni aamma paasisaqarfigivarput. Ulloq naalluariuk. Qujanaq ilissilu. Avannaata Kommuniani borgmesteri Lars-Erik Gabrielsen piffissaqanngimmat iluatsinngilarput. Aputeqanngitsumik ujakkaartoqarsinnaava? Aap, maanna Sisimiuni ulluni makkunani ingerlanneqaleruttorput. Ingerlanneqaleruttorput, ilanngutassiami takusinnaassavasi maajip peqqissuusamut atatillugu rulleskiimik misilittaaleruttortut. Sisimiunut alakkartilaariarta. Aggerniaritsi, ilaarusukkussi misilinniaritsi. Maj nuann qulequtaralugu Sisimiuni sammisassaqartitsinermi SSP arpattartut rulleskiinik misileerusuttunut aggersaavoq. Marlunngornerit tamaasa rulleskiortartussaapput piumasut, aamma misilerusuttut aamma misiliiartorsinnaapput. Ukioq manna una siunertarivarput aamma rulleskiimut sungiusartartut amerlisarnerulernissaat aamma amerlisinnissaat, taamaattumik aallartiaarpugut, sualummik inuusuttuarartugut aamma taperserniarlugu taamatut pilersaaruteqarpugut. Støvlit atorlugu, ajappisi atorlugu, hjelmilerlugu, taava rulleskieqarpugut atorsinnaallunilu. Meeqqat inuusuttuaqqallu atorsinnaapput. Rulleskiit illersuutaasinnaasullu assigiinngitsut SSP arpattartut meeqqanut inuusuttuaqqanullu misiliiniartunut atortissinnaagai Timuuna oqarpoq. Inuusuttunut inersimasunullu rulleskiinik atugassaateqarput illersuutitassaali pigisatik killeqarnerarpai. Taakkununnga killeqartumik atugassanik peqarpugut. Ukua soorlu pisariaqartut hjelmit, taavalu seeqorutit, ikusimmiaqut tamakkua piginngilavut, nammineq aamma pigineqartussaapput. Qulutak Møller kommunimi timersornermut siunnersortaavoq. Maajillu ulluini tamangajanni pisussanut ataqatigiissaarisuulluni. Oqaatigaali peqatigiiffiit sammisassaqartitseqataaniartut pisarnermiit ukioq manna ikinnerusut. Sisimiuni susoqarnikuunermik Avannaata Qimussersua, Arctic Circle Race, Arctic Sounds, GM-illu arlallit pinikooriarmata kingusinaalaarnikuuvugut inuit ulappunnikuunermi maani. Pisarnertulli timersoqatigiiffiit arlallit suliffeqarfiillu ilaasa Sisimiuni taaneqartarneratut maajimi peqqissuugit suleqataaffigaat. Qujanartumik piffissaq kingulleq tassa pisarnermisut sutitserusullutik nalunaarnikuupput, taava taassuma saniatigut aamma suliffeqarfiit soorunami aamma taakku ilaat nalunaarput sutitseqataalaarusullutik. Rulleskiinik ingerlanissaq imaaliinnaq ilikkagassaanngimmat maani manissuinnarmi sungiusarujoorpaat. Det er selvfølgelig lidt svært at holde balancen, men det kan man godt gøre stille og roligt. Soorunami makitaniarneq sapernarsinnaavoq, Kisianni sungiunneqarsinnaavoq eqqissilluni mianersorlunilu sungiusaraanni. Rulleskøjternermut assingusinnaavoq aallaqqaammut sapernalaarluni kisianni ilikkarneqarsinnaapput. Aamma ajaappissat atorneqartaramik makitassutigineqarsinnaapput. Og man har også sin stave i hænderne, så hjælper det lidt med at holde balancen. Rasmus oqarpoq. Sungiusartullu uterfigeqqissavagut. Aaqqissuutassani arlalinni arpatsitsisoqartartussaavoq. Maratonillu affaanut aamma arpatsitsisoqassamaarluni taannalu qaqutigoortumik pisarpoq. Ujakkaartartut SSB-meersut allassimasaat immikkut taalaarusinnassaaq halvmaratoni 25. maj ingerlanneqartussaq. Taassuma saniatigut 5 kilometeri toqqagassaavoq 10 kilometerilu. Taamaattumik taanna immikkuullarisoq. Kisianni aamma ukiut siuliini ukiut marluk qaangiupput aallartitarput qeqqata stafetti, tassa suliffeqarfinnut arpatsitsineq. Taanna ineriartorterusaarparput ukioq manna neriuppunga aamma nalunaartoqarluassasoq. Rulleskiinik orlunaveersaarnissaq qanoq sungiusarneqarsinnaava, Rasmusi aperaarput. Det er i hvert fald en god ting at øve sig i at bremse lidt og bare køre på de flade områder til at starte med. Aallarniutigalugu maani Manissumi bremserneq sungiusarneqarsinnaavoq. Manna sungiusarfigisarput nuannersoq manissuinnaasorlu aallarterlaamut sungiusarfissaqqissuuvoq. Soorunamilu sungiusarnermi niaqqumut, seeqqunut allanullu illersuutit atorneqarput. Og så er det selvfølgelig godt at have hjelm på, og man kan også godt have knæbeskytter og andre beskyttelsesting på, hvis det er. Nunatsinni rulleskilerniaraanni ammukajaat qummukajaallu aqqutiginngitsoorneqarsinnaanngimmata Rasmus aperaarput taakkunani qanoq iliortarnersut. Hvis det er for stejle bakker, så tager vi skiene af og så går ned. Ammukajaani sivingavallaani ammukartilluta rulleskiit peertarpagut pisuinnartarlutalu qummukajaakkoortillutali ateqqaannartarpagut, tassami bremseqaramik tunumut sisuuginnarsinnaanngillat. De kan ikke glide baglæns, der er sådan bremser på dem. Rulleskøjtinit nalinginnaasunik qummukassutigalugit ajornannginneruppput. Det gør det lidt nemmere end almindelige rulleskøjter. Rasmus Kruse Nielsen oqarpoq. Maajip ingerlanerani Sisimiuni pisussat amerlanerit timersornerusussaapput, Qulutak Møllerilu oqarpoq allaanerusumik aaqqissuussinissamut periarfissaqarsinnaasoq. Pisuttuarnerit, qaqqamut majuarnerit assigiinngitsorpassuusinnaapput, imaanngilaq arpannerussasoq, assigiinngitsorpassuusinnaapput pisuttuaqatigiinnerit soorlu assersuutigalugu. Timersornermiiginnarluta Taikon silarsuanut saassaagut. Pulaartussagut nunatsinnut tikeqqammerput. Taakku maajip aallartinnerani Islandimut Europami unammersuariarsimapput. Tikilluaqqusigit taekwondortartut ernerit Louis aamma Angutinnguaq Nielsen. Tikilluaritsi. Qujanaq. Angutinnguaq, illit pilluarit angusarissaarsimaninni. Qujanaq. Angusarisimasatit oqaluttuarilaarsinnaavit? Yes, una bronzemedalje EM-imi inersimasuni, qernertunik qiteqqutillugu første danimi sølvimi, ja, tredjeinngorpoq. Pilluarit. Qujanaq. Louis, illit sungiusaasuusarputit. Unalu misigissuseq qanoq ippa nammineq ernerisaq sungiusartarlugu taava ajugaasoq angusarissaarluni? Ja, soorunami tulluusimaarnarpoq, kisianni siullermik immaqa erseqqissaatigilaarukku avissaangatinniartarpara aana unammisartoq taavalu ernera. Taanna soorunami privatimik tulluusimaaqaagut kisianni aamma soorunami aamma sungiusaasutut tulluusimaarnarpoq kisianni aamma taakkua marlunnik aveqqasutut inissisimatittarpakka. Taava immaqa oqaatigisinnaavara landsholdinut peqqaarmat, sungiusarnerit sakkortuut aallartimmata kisiartaagami inuusuttuaqqani. Taava soorunami misigissutsikkut attortisimanarpoq nalunagu suna aqqusaarnera sungiusarnermi. Una sungiusarneq sakkortoortaa pileraangat, misigissutsit qaminngatinniarsarisarpakka. Taamatut. Joo. Ataatatummi kavai atigukku. Suu. Qanoq? Ja, tulluusimaarnartorujussuuvoq aamma qanoq inuttaa pimoorussitigisoq aamma assoroortigisoq takullugu assoroornera imminut akilertoq, nuannaarnartorujussuuvoq. Suu. Taekwondop silarsuaani kalaallit angusarissaartaqaat soorlu angutinnguaq angusarissaartoq. Taekwondortartut silarsuaani qanoq nunat allamiut qisuariartarpat? Nersualaarneqartaqaat kalaallit, soorlu una EM-i unammisartut sisamaapput, marluk bronzennapput. Taavalu Europamiusut unammikkulatigisinnaanngillat unammisartuutigut, kisianni angusarissaartaqaat aamma nersualaarneqartaqaat nunani allaninngaanniit aamma alutorisarpaat Kalaallit Nunaanninngaanneernerput. Innuttaassusemik ila isigissagutsigu qiviariarlutit Kalaallit Nunaanni taama amerlatiginngilagut, nunani allamiut, Europamiut innuttaassuseq ila amerlasoorujussuullutik. Kisianni kalaallit angusarissaartarami assut ukiuni kingullermi maluginiartarpara. Suna peqqutaavoq taama angusarissaartigisartut? Neri, suna peqqutaasoriviuk? Aamma siullermik malitassaqaratta imaattunik taekwondortartut qangali angusarissaartarput taava kinguussaagaluariarluta sungiusaasoqatigisaralu angutinnguaq sungiusaariaaseq una eqqupparput nunami allamiut pitsaanerpaat qanoruna sungiusakulatigisut, qanoruna sungiusartartut, namminerlu sungiusariaqatigalutigit angummatissagutta minnerpaamik nunarsuarmi pitsaanerit sungiusartariaasiat malittariaqaratsigu, taamaammat tassuuna immaqa anginerpaaq taannaavoq angummaffigisarput. Angutinnguaq, oqaatigeqqammerpaat sungiusangaatsiarsimassuseq aamma aallartinnasi. Qanoq illit nassuiassaviuk, qanoq sungiusartarpisi taava? Sungiusarnerit avittarpakka qanoq ullormut uani sussaanga, ullaakkut sussaanga, nalunaaqutaq uani sussaanga, suna trænissavara qanoq. Taava programmeqartarluta qanoq suut trænissavagut, sussaagut, taava mobilinni takusarlugit, taava uteqattaarujoorlugit. Taava ilaanneqartarpoq ullormut pingasoriarluta trænertarlunga marluk ilaatigut, qanoq skemaqartarama uani ataasinngorneq immaqa marloriarluta trænissaanga. Marlunngorneq pingasut sisamat tamakku taamatut. Taava sapinngisamik qanoq 80-70 procentimiinniarsarisarlunga. Qanoq timera tamaviaartinniarsarisarlugu. Una 80-70 procent qanoq soorlu paasillugu timi tamaviassusaa? Ja, timimut pisinnaasaa qanoq. Asuli taava ila armbøjningersinnaavunga sapiliiveqqissaarlunga immaqa 50-inik. Kisianni immaqa soorlu 40-riaannarlunga. Skadinut qanillisittoortarami tamaviaaginnaavikkaluarluni kisianni aamma qanoq. Taava qanoq taassava? Siuarsaataasumik trænerneq. Siuarsaataasumik, ja. Imaattoq, overbelasterneq. Timersuut ilinnut qanoq inuuninni sunniuteqarpa? Una timersuutiga taekwondo, qanoq. Ja, timersuutitut atorpara. Aamma silattoramali taekwondomi isigilerama. Inuunerinnannguatsiarpara kisianni aamma uneqattaartarnikuugaluarlunga. Nuannarisorujussuuara taekwondo. Aamma eqqarsartariaatsinnut iluaqutaasartorujussuusarpoq. Soorlu qanoq eqqarsartariaatsimik iluaqutaalluni? Soorlu imminut pressersinnaanerit tamakku, qanoruna positivimik eqqarsassasunga tassami. Qanoruna. Taama angalanerit qassit peqataaffigereerpigit massakkut? Immaqa tallimat sisamat. Landsholditut. Taanna soorlu tallimaat, tallimaagunarpoq. Tikinnikkuussanik suna illit nuannarinerpaaviuk? Immaqa Sloveniamiinnitsinni, qanoq, EM-eqqaatigigakku taavalu nuna kusanartorujussuaq tikillugu. Ja, aamma landsholdeqatit nuannaaqatigalugit. Aamma unamminerup taanna qanoq sukasaataarujussuarami uannut. Qanoq juniorini unammeqataallunga tassani. Aamma ajorsarnikuunermi aappaaguani ajugaaniarsuarnikuugama. Taava sungiusaqqippit, sungiusarluaqqillutit taamatut? Ja. Una pissanganartortaranikuuaa soorlu siorna firenngorpoq. Qanormita tigussavaa, nakkassutigissavaa imaluunniit sukasaatigissavaa. Taavalu juniorini siorna naggataarluni taavalu ukioq manna inersimasunut ikaarsaarluni 18-ileeqqammiinnarluni, taamaammat pissanganarnikuuvoq qanoq inuttaata qisuariaatigissagaa. Kisianni una firenngornini ujaminnanngilarnini soorlu piumassuseqarnerulersitsisutut ikkami. Taavalu juniorini firenngorsimallutit massakkut tassa inersimasunut nummer tre-nngorlutit. Wow, torrak. Louis, nunatsinni taekwondortartut siuariartorpat? Ataatsimut isigalugu siuariaateqartorujussuuvoq, aamma pingaartumik immaqa landsholdini siuariaateqarpoq. Kisianni soorunami aamma unammillernartut allat soorlu timi aalanerulernikuunnginnami siullermik naleqqiullugu. Una timimik atuinikillineq aamma unammillernartuuvoq, taamaammat immaqa taekwondomiinnaassagunanngitsoq timersortartunik timimik nukkassaaqqaarnissaq taanna piffissaajaatiginngaatsiartarparput timi piukkunnarsarlugu. Una silamiippallaarunnaarnikuunerit inuit taanna aamma sunniuteqaqataagami. Taamaammat unammilligassat amerlanerulaarput timersortitsisutut. Qassinik ukiullit taekwondortalersinnaasarput? Uagut peqatigiiffitsinni tallimanik ukiulittaqarpugut. Aamma misiliiartorsinnaapput, arfinilinnik oqartaraluarpugut kisianni angummassinnaanerlutik taavalu soqutiginerlugu misiliiartorsinnaapput. Tallimaninngaanniit qummut ukiut killeqanngillat. Taamatut. Taava soorlu 70-inik ukioqaraluaruma aamma taekwondortalerlunga aallartissinnaavunga. Ilaana, soorunami. Soorunami una aamma agguartarpagut meeqqat, inuusuttuaqqat, inersimasut taavalu ukioqqortunerit, piginnaasaat assigiinngittarmata, aamma timi piginnaasaa allanngortarmat, taamaammat sungiusariaatsit sungiusarfimmi ataatsimi agguataarsinnaasarpagut, meeqqat inersimasullu assigiimmik pitinnagit. Louis aamma Angutinnguaq, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi, eqqartukkat nuanneraluit, neriuppunga aamma ingerlalluaannarumaartusi. Suu, taava qujanaq. Maannalu nunatsinnut peqqissuunissamut inuuneqarnissamut ilisimaneqarluartoq Vivi Fleischer Motzfeldtip maajip peqqissuutinneranut attuumatillugu suliffeqarfianut alakkarternikuuarput. Tiusaarissartakkaminik oqaluttuartilaarlugu. Atagu ilanngutassiaq takulaariartigu. Tikilluaritsi Happy Cutsimut, aana fabrikkeerara. Maani tiusiliortarpunga ullut tamaasa sulisukkalu. Tamaani tiusip naqqaninngaanniit sanasarpagut taavalu pajuttartarluta ullup ingerlaneranni. Massakkut ullumikkut sanassavara Happy Cut, taanna imarivaa ananas, agurk, grøn æble, pærit, spinatit, limerneq, sellerillu. Taassuma iluaqutigivai, nerisappiit ingerlaarfiit tamarmik salittaramik. Taamaammat unatorsimatilluni tusakkakka malillugit namminerlu aamma timinni malugisakka malillugit tassa saliisupilussuuvoq una timimut. Anti-inflammatoriskiuvoq, imaappoq aseruunneqaruit timinni, immaqaluunniit nappaateqaruit arlaatigut kitseruit, kræfteruit, taakkununnga aamma tapersersueqataalluni timimut timi illersornerulertarpaa. Nakorsap Rigshospitalimi innersuunnikuugamiuk tiguserisassassasunga, førtidspensionerama taamani kemortittarlungalu. Misilittarlugu aallartikkakka nammineq misiginikuugakku timinni qanoq iluaqutigitiginerlugu. Taava taamaasillunga misigalunga allanut inunnut aamma taanna ingerlaqqissinnaasoq. Ingerlaqqissagunilu tassa uanga periarfissaneriarama ingerlateqqillugu aallartippara nioqqutigilerlugu. Taava tigusitikka arfineq-marluupput maannamut assigiinngitsut. Iluaqutitaalu aamma assigiinngitsupilussuupput. Uuma iluaqutitaat taagoreeriarakkit, orangemik aamma peqarpunga. Atii immikkuullarilaarput una Goodbye Sana. Taanna appelsiinanik, gulerodinik, ingefær, gurkemejinik, grapefrugtinillu imaqarpoq. Taassuma uanga una iluaqutiginerpaanikuuara. Ukiorpassuillu taanna kisimi ingerlannikuullugu. Ujartuinikuuvunga taava kingorna. Suut aamma iluaqutigisinnaanerlugit. Kisianni una tassa nappaateqartunik autoimmuninik, immunforsvars, timi illersuutaanni arlaatigut unamminartorsioraanni taanna innersuuttarpara aamma. Anti-inflammatoriskiugami, infektionstal qaffasippat taakkua taava apparsaataanissaannut aamma iluaqutaasarlutik. Taava tiguserillunga aallartissuunga. Ukiuni arlalinni tiguserisariarama assigiinngitsunik misilittaanikuuvunga. Suut frugtit, grøntsagillu imminnut komplementeererluarnerunersut. Ukua qorsuit slow juicerimik tigusertarpakka, fiberitai annaannginniassagakkit. Tigusariinnarmik tiguserukkit fiberitai annikitsuararsuanngussavat. Manna kammalaatiga pajuttaraluarakku tassami kammageriarakku suli aallartinnanga. Taava manna pigigamiuk Nuuk Rentali. Taava oqarami una: Qaa, namminersulerniarit. Taava naamik, immaqa piumaneqarnavianngillat. Sunaaffa misilittaallunga aallartikkama. Tamaat maaniissinnaavutit, aallaqqaammut ikiorumaarpakka. Taava tassa aallartippunga tamaani. Sunaaffami ingerlalluarnialerami soqutigineqarluni. Maani nammineq uanga aamma napparsimagallarama amigaatigerujussuarnikuugakku peqqinnartut, økologiskit, timinnut iluaqutigisinnaasanik sualimut taama napparsimatigalunga. Taava tassa imaallunga massakkut friskinnguallannikoriarama allat immaqa aamma taamatut inissisimasut ikiorusullugit. Taava imatut labelsiliortarpunga. Inunnut ataasiakkaanooraangat atii nuisatittarpakka. Taanna nuannarineqartupilussuuvoq social mediakkut nittarsarlugu nuannernerorpasikkami aamma suliffeqarfiit aamma bestiliisut taamatuttaaq atii nuisatittarpakka. September aallaqqaataani aallartisarlunga aallartippunga pajuttortarlunga inunnut assigiinngitsunut. Tassanngaanniillu Inuit pisisartut kingorna apuussisarput nuannersorujussuarnik misigisaqarsimanertik pillugu tigusitortarnerminnik. Ilaa tusarpakka angut ataaseq 14 kilo katappaa tigusitortarluni ullaakkut. Taavalu ilaa tusarpakka sukkortut nakorsaatai annikillisut. Ilaa aamma oqartarput suliartornissaq qilanaarnarnerulertartoq soorlu ataasinngornikkut ilaatigut immaqa tamatta nalunngilarput eqiasulaarlutalu nakernaalaartartoq suliartornissaq. Taamaalluni kisianni sulisitsisut pisisimagaangamik sulisuminnut taava suliartornissaq oqinnerulertartutut misinnartarluni nalunnagu suliffimmi tassa tiguseqarumaartoq. Qorsut eqqarsaatigineqaraangamik peqqinnarpallaarpoq soorlu mamarnavianngilaq taamatut kisianni uanga aamma pingaartikkakku opskriftikka tigusitikka peqqinnarsuarlutik pissasut kisianni aamma mamassasut taanna uannut pingaarnerpaaq ilaanniippoq mamassapput. Taamaammat opskriftit ukiut arfinillit inissititersorujoornikuuakka qanoq isikkoqassanersut. Naggataatigut oqarusussinnaavunga, timerput ataasiinnaavoq. Ataasiinnarmik timeqarpugut. Allamik peqqinnavianngilagut. Taamaammat paarilluarnissaa, immersorluarnissaa peqqinnartunik pingaarpoq. Neriuppunga ilissi aamma immissinnut paarilluarlusi, timisi paarilluarumaarusi. Maajuuvoq, timersulaarlusi, peqqinnartunik immersorluarusi. Happy cut, happy you. Vivimut qujanaq, tamakkuupput unnuk manna sammisassagut. Maaji aatsaat qiteqquppoq peqqinnerulernissamut, kingusinaanngisaannarpugut. Sammisassatut piukkussaqaruit Facebook-gruppernitsinnut allassinnaavutit. Tulliani illermik aallakaatitsissaagut sisamanngorpat maajip 15-ianni.